Hello dear my viewers, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ónora beggún ken asón? Acá gorí ze ziyát asón yát aramot asó buli acá gorír. Hás gorí aijja bout din baade añí ónorar muntu biology lesson 36 loiyóre házir óiyi. Hás gorí kessú kessú fuainde mani biologyr sóbok nofadde yíanolla fottí uggúa tulí zaibolla buliyóre request goijjé. Yíanolla añí incálla ar ziín niki asé sámmottú lesson beggúnoré tulí zaiyum buli acá gorí. Hás gorí añára yar age 35 lomboror partor mazé añára spirulina ki hoçé táke yíanor babote sailam. Toi aijja añára saiyum de keén hoilé spirulina hoóde íba mani beccár mazé ki zoruri né no, yíanttú tiriya. Economic importance, economic importance. Spirulina hoóde íba beccár mazé yó zoruri en hoóde. Spirulina mani ki? Hezela. Tóile añára economic importance beccár mazé ki zoruri yían sai. Yar mazé hoóde, it is highly nutritious, serving as a source of total food for human nutrition. Tóile it is highly nutritious mani íba becá beci fusti hísabe ham goré bóle, serving ham goré as a source of a total food. Zedún niki hána ókkol asé, insáne háde zedún niki hána ókkol asé, hána inor muda hísabe íba becá beci ham goré. Ki ham goré de? Spirulina hoóde íba, hezela hoóde íba. For human nutritions. Insánor fusti hísabe, insánor fusti hísabe hás goré en hoóde. Tóile íba becá beci zedún niki hána asé, iín beggúnor muda hísabe, insánor fusti hísabe ham goré, hezela hoóde íba. Baade hoóde, human can survive with spirulina and water. Insán hoóde íba táit faribó, spirulina hezela hoóde íba, mani hezelar loi háiyoré dó ar faní loiyóre, ín loiyóre bañsi tái faribó duniyar mazé. Without taking any other food. Ar oinno kisímor ziín niki hána ókkol asé, ín no háileyó faribó, ín no hónor baade faní háiyoré dó spirulina loiyóre insán hoóde ín duniyar mazé bañsi táit faribó, oinno hána no hái. It is a pure natural food. Ín hodin beci saf sutara, ki bole, hána, without chemical, hono chemical sára, eçe hono chemical nái, or synthetic supplement. Synthetic supplement mani hono dóronor acid zatiyo kiyó nái bole, cisó nái, and free from pathogenic microorganisms. Aró pathogenic hoiyóre hodin bacteria asé, íno nái ínor mazé. Kinade, it is a pure natural food, ín hodin beci saf sutara hána, without chemical or synthetic supplement. Chemical uddá ar ziín niki synthetic supplement asé, ín sára. Synthetic supplement mani ki hoiyé de, acid zatiyo boniyóre ziín niki hána ókkol bone, íno nái. Aró bole ín pathogenic hoiyóre uggúa microorganism, bacteria asé, fuk asé, íbayo nái, íbattú yó free, en hoóde. Buijjón né? Yar baade hoóde, chlorophyll in spirulina prevents wound infections. Spirulina mazé zibá niki chlorophyll asé, renu asé. Mane chlorophyll mani renu. Spirulina mazé zibá niki renu asé, íbaye bole sóoli raké. Gá ówa, zohóm ówa, zohóm ó, gá ó, íbare sóoli raké. And aró is effective in the treatment of ulcer. Aró bole íba hás gorí, effective mani hás gorí, ki ó bole asor, ulceror, ulcer biyaram ó dua, ulcer biyaramor ceba hísafe, ulcer biyaramor mani ocút hísafe íba aró bole hás gorí ham goré. Mane ceba hísafe ham goré hoóde. And aró digestive deformations, hózomi rassar mazé yó hás goré. Maincóttu hózomi, behézomi ói zagói de, digestive gas or line or babote zibá niki hózom behózom óde line íbar mazé yó hás goré, en hoiyé de. Yián buzí faijjón né onora? Baade hoóde a filamentous green algae. Yar baade hoóde a filamentous mani ekkán añc bole, ekkán tuwol, mani ail hezela asé de ínor. Baade sai, algae belong to the division Thallophyta. Algae hezela hoóde ín bole hon dhayor, hon gucthír andare hoilé Thallophyta hoóde zibá niki dhai asé, íbar andare táke, íno zat, íbar zator bútore uggúa zat. The characteristic feature of algae are, ziín niki hézela asé, hézelar zibá niki characteristics asé, characteristics mane sola, sol, táka, hontú bone, íin óilde nisor iín en hoódde. The characteristic feature of algae are, ziín niki characteristics asé, hézelar ziín niki sokol, surot, bonoti ziín asé, íin óilde iín. Ek nombor mazé hoódde, the plant body is simple. Íbar gaa, plantor ziyán niki gaa asé, yían óilde bóle sádharon, and not differentiated. Íin ar forók no, into true stem, zibá niki sóiyi, zibá niki thúni asé, bone de uggúa, thúni no bone, thúni íbattú forók no. Leaf and root, fata addo ziín niki cíñor asé, it may be unicellular, íba ek sel ola óit fare, or multicellular, beci sel ola óit fare. Ki fata addo cíñor, ek sel ola óit fare, beci sel ola óit fare. Such as endilla, a plant body is termed as a thallus. Endilla, uggúa gasór, mani, endilla plantor gaa yíanoré bóle huá za, huá za kiyén hoilé thallus bóli hoiré dhaka za. Uggúa thallus, thallus mani zibá niki endilla gas asé, gasór body yíanoré mani ki bóli huá za? Thallus bóli huá za. Thúni barir yá, gura gasór body yíanoré thallus bóli huá za, en hoódde. Dui nombor mazé hoódde, they do not possess a vascular systems. Hézela hoóde ínottú bóle ki nái? They do not possess, ínottú nái. Possess mani táka, tóile yían mazé negative di tolla nái. A vascular systems, hána fani añça de endilla honó rokór rasta nái, en hoódde. Vascular mani hána fani añçai loizon, endilla honó rokór rasta nái. Tin nombor mazé hoódde, they contain, tarár bútore golai asé, chlorophyll, renu golai asé, and are able to synthesis, aró bóle tará belottú fol loiyóre bóle their own food, belottú fol loiyóre tará nizor hána nize banait fare. Mane ki algae hoóde íin íba. Synthesis mani belottú fol loiyóre hána banan. Belor forottú loiyóre, belor fol loiyóre hána banan, sorry. Tóile tará nizor hána nize synthesis goríyóre ki gorí fare bóle? Banai fare. Sair nombor mazé hoódde, most of algae grow in water. Tóile becicca hézela ókkol táke de hoçé hoilé fanit, on damp soil, ar biza meçir mazé, on wet rocks, biza fattór mazé, fattór ókkolor mazé, and on tree trunks, gasór hodda ókkolor mazé, some of them, íntu bútottu kessú bóle, may even grow, aró bóle bare, táke, in hot springs and snow. Hot, sorry, hot springs, goromor mousumot uddar abahawa, snow mazé eriya. Bala, snow, springs hoóde gorom thánda bat, fiça hola bana de dán kolot uçé de íbat, ar snow, endilla borof fore de endilla thaimot. Springs and snow mane ódde diniyan ekkán eri. E thaimor mazé ki ó, gorom thaimor mazé. Mane íin aró ki ó, eriyo táit fare. Fañs nombor mazé de, they may reproduce vegetatively. Mane íin, they may reproduce, íin ó bóle íine biya de keéngorí hoilé vegetatively. Vegetatively mane air báñgi báñgi eriya, endilla girattú neli neli óre, endilla gorí gorí ó, by fragmentations, bongso goiyóre, asexually by the formations of spore, tóile durot bone diba en hoilé keéngorí en hoilé guri nela di, and sexually by the formation of gametes. Aró bóle sexually, zibá niki hottin dhoilla gorí óre óin, mani tará bone. They may reproduce vegetatively by fragmentations. Tará bóle, mani, ó, vegetatively by fragmentations, mani hol báñgi báñgi eriya endilla gorí, e durot neli zagói de eri. Asexually by the formations of spores, ar uggúa bóle honó ekkán loi ekkán fong sok noóiyoré, milamil noóiyoré, renu nelaiyóre tará bone. Rong nelai dile mottor íntu neli deriya. Ar uggúa bóle milamil gorí, and yar bade sexually by the formation of gamete. Ar uggúa milamil óiyoré, ekkán loi arekkán milamil óiyoré, yó ki goré bóle, gamete loiyoré, gamete ziyán asé yían loi milamil óiyoré yó bone. Mane, só nombor mazé asé de, there is no formations of embryo. Ére honó uggúa embryo nái. Mani, embryo mani zeén niki, íba bonibar de niki ítara hañsé endilla uggwá environment, after the fusions of gamete, zibá niki gamete diyan fonsok onor baade, ekkán loi arekkán cell fonsok onor baade, ére uggwá hono ki nai, environment íba táke, en hoddé. Buijjón né? Hás gorí aijjar sobok óilde eddur. First video de tolla lamba gorí diyé onoráre. Te ére bútore bout kessú word buzí faribán de asón, bout kessú word no buzibán de asón. Hodinor lamba gorí buzáiyi, hodinor baiththá gorí buzáiyi. Karon video beci lamba ói zaibo de yíanolla. Endilla zodi no buzón de óile añáre comment gorí aitté faribán. Noóile uçé WhatsApp ot nombor asé, kintu nombor loiyóre onorá añáre mani fusár gorí faribán. Buijjón né? Lamba gorí explain gorí dite sailé beci time háibo, toi bout fuainde no saibó. Hás gorí faille video gán onor fuainza fuaindóre endilla zará zará saitó sar taráre share goríban. Táki endilla añí onoráre sámmottú aró video ókkol házir goríbolla dua goríban. Bála táiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.